Agadi. Na ne balan den tan siga ko. E yo sa bangi wande. Ah, me ya na tili wa folo machine ina. Aga mo kote kirin. Awa lagina ke. Ngara gule ma obana to gonna mo kote ra kirfe. Nkel fe kaniya ne ke ngun sa posta ma wonna ma wo mata mi ko kona kiri. Mo kanun tem fanyi, mo bore. Naxan findixi fema yelexira bara e naxan ma artiste comédien Soru Konde nde naxa ma a xobe a i waxati ma sa sabatixi Angleterre boxima a na meni ne kono wo man yamanema be e non lamiɲoxe bara le boro ma e bara e boro xanu e bara tin futi xarso e tagi e bara e xun sa fore ma a loko a futi xarso e tagi gina tara ke xame tara ke e bara lan kerema a futi xarso e fini tagi mba fara ba ma di sono mba fe mura ba ma na kitun e bara lan qisulma yi qisuli wonna programme re nyere bana kine qisulu mun dun naki yiki ke kui le 18 talata ndena naki nala gwe won fama demba don nan yayi landi demba don belebele wonna nan singi dogoma wonna karabate wonna yayiba wonna sembe ken won fa terebese wonna do kanka be tongo idemba don ka fe biye kare kare ka dusukunde kunna won mai sigi sa nyalama sigi sa hagige kasa funte nagan kuy nyogo me kuma kuy kanyi hala aktigi sa isa na gabori bi wallahi fi ke ayiki ena ke pardon ena ma kan ko konde nagan sanferen sabe sanferen na mi nyana wala tanto donc yi demba don ka fe khirike yi konku konde na na no tungo fe la kan na sala ha 19h la fitir rati nana dangigo woso hala sa wonna tanga le 19 arabe ndena naki won fa lansar nu sali won se gina ko lambai wonna musulme khili nu marleri musulme fa yigina ni khama e magoro won futira so yi me firini tagi na la kwai futina gyara so re tagi won ma won magina tongo wonna on kunsa shuru kwanda kwai ma ka fo won sa won mana bunna la ko kurpe won bar 18 to won bar 19 to mbanana dangigo le 20 ala awa fe birin fe bara fola fa yibiri won bere fe yi le 20 na yiki ala sa wonna tanga le 20 won fa ma fatema khoro ko nan na bade fatema khoro ko musakali fatema khoro buru pompo pili bele wonna nan yayi lankai wonna préparer won manya ma yara ba dumani firinyi ina fere maka fi feto won mai gasiya rond point B roplan gurde menni setma won sa menne won sa ballon bombo ba menni sende bombo sende geni na kai sambe be borbe ni awata naki wonna genera pet ko na so won man won kunsa yigina gi rop chanda fara di roplan gurde mabe na kama wonna kenan wonna won kunsa kwera aeroplan gurde wonna kama fara ko di aviation avion gurma din na kanaki won se men won sa sabari bele nan ku bo mara men sabari bele a bele ana ko hali ina yala grace musa ko ma hali musuga ntangbe do grace ina raki na grace ina ke mfakuru na lo ko tan na dogo igbe to nan gbete ina amula ri shaira igine na amula da hali mufanya de malikaza inna likaza da malikaza wa inna lukundere mbayi sabar fanka fe binya karkar ga dusu kunde kunna won mafe ma yelgara ba e naga manabi babara poro babara suma babara kadi na fanna ku nyogo makanyi ku kasafunte gi sabar ka fe karkar ga dusu kunna nan fanko ne lokoy nanan fa tongo masafu na gesa de ha 6h du matin konkore fara wotande kai barakai na fa mara yon gesa ga wosiga wonsa le 20 barion le 21 ala sa wonna tanga wo mai so bele awa bera liva abera li fe bele firina bera kaburu fona ki wo ma isto kera artiste ya rati artiste kanutenyi artiste ra famire na kama nanan fa ata mulu makambide hali ko be hafi barali afuti khiri barali afam bare tongo a contribution ça va fanka gese nan ka bare tongo abare fi artiste kuru bebi mana be na lagine ana am fam bare fi oma wo comedian ba nsigi seba wo fa ma nyaka biringa tagati masen ko be bare lokko wo nga fa nyaka ba na kam fam bar na fe kulu ma yanda kunkunu abirin tongo mbara abirin tongo en charge na la way. Yi fan na ba ma, yi birin na ba ma, a tangi sanda roplan gonde kiri ñinen noxo. Nana bar na fan bin ye xere xere xi na kiri kindera na so bera pose. Hawa marsa na so fan ya la noxo na fan bara yon ha 6 heures du matin won so won sa won mana won sa won préparer fa. I xa koti so i la koti xare na kan na ke anu xa koti bunda anu xa koti ma kosi anu na belebele il faut ye sai e denden e denden e pompe ha kilo soto ina so ma na lo woni hala mi yo ne ira ina xa mari e xa ne gon hala mi yo amuna ke célibataire i yenga di tongo wosiga wo kunsa wonsa mariage raba foto daqi wonsa signature belebele raba wonna ge na fanna bade wonna won kunsa mariage ma won mai ɲaga ɲaga kungbe banko kungbe naxa ma a Belvedere na loxo fan ɲaga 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 bilibili na men fa na fe xiri xindera won mai sigi ɲa ɲalama a bebe na won maboxe mago sigi sa ɲalama bebe nambe e naxa ma Sayon Kamara Taramaxe Sisokaxa Lamiyoxe Sisokaxa Sulanyoxe ba hala beti nan ba fa Sisoko xili fala yina man fan fama na loxoe a xana mariage fam na tuba tuba a xara bimu a xa yeylan a xara kunfa a xa sende won nanan kirindima ha fitir no sali ba fe fitir musulmu tanan na wonna fitir no sali wonna ma tofa hana ge bar tagan wana ngotan ngobar na kana ba ki ngoka san kuma na wasiga wasa wo mana bo panye hana ge fa mutaga number na so toujours tilala nana ina ma ben donner na ben donner fan nana wonna nan fan tere kan mafa wonna tere kai wonna tere kai wonna tere kai wonna tere kai ha won ka kiri kana. Donc lagina ke mu ka fala ube ala nu annabi kafira itan na ka so do na ke ina ka bilindi ko be ka fe mi na ka mabilindi mu ta mu mabilin fede ena fala a be mu mariyema ena fala akonde mu wariyema wo makolo maragiri ala na mata nan to na ko fera kuno bi ko den ko kan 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 iki ka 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 iki ka iki ka iki ka itere kiri kiri kiri.